Imo State is on fire, guys. This very boy wey sell out im friend to the enemy, guys. This guy is on the run. Hello, guys. Welcome back again to Talk and Gist channel, guys. I greet you according to your time. Massive thanks to each and every one of you tuning in to my channel. I pray God Almighty will bless each and every one of you. So, my people, today matter na all about this boy, Zonal Boy Obi, wey expose im friend. My people, as I dey talk to una now, this boy don run comot for that area wey im dey for Imo, because a lot of youth don vex. Dem talk say no, this guy fit betray this kind great man. Say nobody wey this guy no go fit betray. My people, as for this morning now, dem talk say this guy is nowhere to be found. Dem no even know where e go, because e have to run comot for that area, my people, because this kind matter wey happen so na very pathetic matter, guys. Na story wey be say e dey really dey touch person heart. And again, I believe say this one na eye opener for we wey we dey look for close friend. My people, how can a friend of person just sell person out? So according to the recent news and the tori, guys, wey dey come up, say that very day wey dem track this guy down, the Ikoso down, dem talk say na him be the last person wey call this guy. Shortly after e talk with the guy finish, na im dem talk say e never reach like 1 hour, na im dem talk say dem track this very guy down. So probably, guys, maybe the guy, he don know where the side the guy for dey come from and where the guy dey. That was why the people wey dem kill Koso down know the direction and also the side wey be say dem go track am down. My people, some people are so heartless. This very guy, Koso, na very person wey be say na freedom fighter, my people. This guy no be tout and also e no be violent person. This man, according to the people of Imo State and the women, dem talk say ever since this man don come out as a freedom fighter for Imo State, say a lot of things don go down concerning Fulani herdsmen, guys, because we all know the story of Orlu and Imo, how the Fulani herdsmen dey attack and also sleep with their ladies and also kill them too. And this na the reason why this very guy, Koso, don stand say, "No, I need to help my people to fight against this Fulani herdsmen." We all know, my people, how this matter of Fulani herdsmen dey go on for every corner for Nigeria. So he is a freedom fighter. Anyway, may his soul rest in peace. My people, the story, e dey very pathetic, e dey very touching, because sometimes people who eat and drink with you, my people, na dem go sell you out. People you share your secrets with, people you want to help them, people you want help them. And according to wetin we dey hear, this late guy don really help this boy, this Zonal Boy Obi, wey expose this boy to im enemy. So dem talk say he don really do a lot of things with am. And dem talk say him and the late guy, say dem always dey together 24/7. The only thing is that sometimes, when we dey make friend, we dey always dey use our heart and our brain to make friend. This na the matter of this late guy, Ikoso Don, wey e die so, because he get carried away in this very guy, not knowing say this guy, Zonal Boy, get him own plan totally, not knowing say the guy just disguised as a friend, meanwhile na one enemy to IPOB family. My people, the story is so touching, because dem say once a soldier is always a soldier. Guys, why I dey talk like this be say this very guy don make a lot of threats to IPOB group dem, and again he said a lot of things which dem no suppose to just forget like that. But the problem be say the moment this guy come close to Ikoso and he now pretend as if e na best friend to Ikoso, and Ikoso get carried away, and e come make am im best friend, im padi, not knowing say na the person wey go betray am, na im be that. Anyway, my people, this betrayal of a thing, if we all know say this matter, e don start from inside Bible. If we all remember the matter of Jesus and the person Judas wey sell Jesus out. So na the same way wey be say this guy take sell Don Ikoso out, so na so e be. Anyway sha, the thing pain my heart, and also I can feel the pains of IPOB. I can feel the pains of the Igbo women wey dem dey cry say no, say this man, say e don really do good, e don protect them. Say before dem no dey fit dey go farm, but ever since this man enter, say yes, I want to stand for my people. Dem say dem don dey fit dey go farm now. Things don already change. A lot of Fulani sef, they don exit from Igbo land. But why now? Why e go come be say na your own best friend, the guy wey be say una dey eat and drink together? In fact, people are so wicked. People are wicked. I don't even know how to describe this issue, because this guy is so heartless. This boy wey dem dey call Zona Boy, so Obi is very wicked. Somebody you eat and drink with, tell me how much dem go pay you, how much im receive. Nothing wey person dey chop for this life, guys, wey e no dey finish. If at all say, according to wetin dem dey talk now, say im sell this guy out, say na him make the last call before these people come track Koso down, wetin be im own gain? Now the guy don die now, wetin be the gain of Zona Boy? Anyway, the only thing I go talk be say may God Almighty just console the family of this guy. Dem dey always dey talk am say good people no dey ever last, you know. People you do good to, they will always come and humiliate you, they always sell you out. E dey happen, no be today e dey happen. Just that, my people, the way and manner dem take track this guy down is very unbearable for the people of Imo, because a lot of them are just crying. The women, the widows, the housewife, all the people wey be say Fulani herdsmen don rape before, all of them dey cry say, oh my God, say ever since this guy don dey our territory, e be don dey guide us, e be don dey save us from the hands of Fulani men. My people, one thing I know for this life, say who do good, e go die one day. Who do bad, e go die. This guy too wey give im friend out so, wey sell am out all because of money so, I believe say one day im sef go meet im own return for front. This na my own belief, because e so painful wey be say some people, guys, people have to beware the kind of friends you make. Never you tell people all your movement, because this na really eye opener. This matter of Zona Boy and Don Ikosu is a very eye opener to everybody. People have to learn from this drama. People have to learn from this setup, this matter of late Ikoso, how the good friend, paddy paddy of life for that matter, just set am up. Anyway, may his soul rest in peace. And also, according to wetin dem talk, dem say dem go try to give the boy a very special burial. That is if government release the dead body of late Don Ikoso. May his soul rest in peace. So it's so painful, eh? In fact, I don't know what to say. In fact, so my people, make I just call it a day, because even as I dey talk so, the thing sef dey pain me, because my people, I hate to see people being treated in this way, more especially somebody you just say, "This one na my friend," and the person go come turn out to come stab you for back. Anyway, my people, I wan say thank you once again for tuning in to my channel. I go see una again for my next video. Don't forget to subscribe to our channel and also on your notification button to get every gist as e dey come out from this channel. So I will see you all on my next video. Peace, stay well.